من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصفيه من خلقه وخليله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة فكشف الله به الغمة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Kaum muslimin, jamaah Jumat yang semoga senantiasa dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Keseddi haddese riwayat Imam Bukhari, pole ri pangulutta Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, radhiyallahu anhu. Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Man mata," nigi-nigi tau mate, "wa huwa yad'u lillahi aw yad'u min dunillahi niddan," rigau engkana engkai marellau pole ri lainnae Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala niddan, nalaiwi tandingan, dakhalan nara, majeppu nattamakiwi naraka. Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Man mata," nigi-nigi tau mate. Bettuanna makkeda, naiyawe idi'e iya manenna pada engkaki mattajeng wettu polena ajjaletta. Makkedai Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "Kullu nafsin dha'iqatul maut." Makkeda tungke-tungke iyaro makkinyawae mesti napeneddingi riasengnge amatengeng. "Tsumma tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah." Nappa iyaro matu appalanna sininna amala madecetta, iyami nasokku diterima resso ri munrinna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na de'gaga to wedding lari, yarega lesseriwi riasengnge amatengeng. Makkedai Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "Qul innal mauta alladzi tafirruna minhu." Puadai Muhammad, makkeda iyaro amatengengnge iya simata mulesserie. "Fa innahu mulaqikum," majeppu iyaro matu amatengengnge iya poleko. Maka yewe amatengengnge ketentuanna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na de'gaga tau tuo sipuppureng lino. Ma'asyiral muslimin, jamaah Jumat yang semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mancaji pakkutana makkeda, agaro melo ditiwi, ya, rimunri purata matu, narekko poleni ajjaletta. Na iyewe ajjalengnge adunena nawedding diundurkan, de nawedding ditunda. Makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Yaitu narekko poleni ajjaletta, de nawedding dimundurkan, yarega digattiri. Tidak bisa ditunda atau tidak bisa dipercepat. Maka kemudian, bekal apa yang harus kita bawa untuk menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala? Iyanawe napatterui Nabitta sallallahu alaihi wasallam makkeda, "Man mata," nigi-nigi tau mate, "wa huwa yad'u lillahi niddan, au yad'u min dunillahi niddan." Rigau engkana engkai marellau lao ri lainna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, dakhalan nar, majeppu nattamakiwi naraka. Bettuanna makkeda, narekko engka tau mate, na de napigau gau appadduangeng lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, majeppu nattamakiwi suruga. Iyanawe warekkadana Pangulutta Abdullah bin Mas'ud ri wettu purana nappalettukeng iyawe haddese'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, nasambungiwi makkeda, "Wa man mata," nanigi-nigi tau mate, "wa huwa la yad'u min dunillahi niddan," na de nengka namarellau lao ri lainna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala nasaba nalawi tandingan, dakhalal jannata, majeppu iyanawe tau mattama suruga. Jadi satu bekal. Yang kemudian mappattentu iya napueloe Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala yang dengannya diattamaki suruga, iyanaritu dipadecengiwi appassewwatta lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Makkotopa naritu dininiriwi sininna gau-gau appadduangengnge. Kita mau ke mana? Teki melo lao. Umur kita sampai berapa tahun ke depan? Pasti pada mate ki. Na iya gau yang paling dibenci oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala iyanaritu appadduangeng. Kita yang sudah berumur, hilangkan semua prinsip-prinsip yang mungkin akkatenning tomatoatta riolo. Yang kemudian di zaman ini dena wedding dipake. Iya riolo masagala mopa engka masigi. Lalu kemudian orang jarang mendengarkan kajian, jarang mendengarkan ceramah. Kertasa'e riolo masussa mopa diruntu, apalagi buku yang untuk dibeli. Yapo makkokkoe anak-anakta, itu zaman sekarang sudah terbuka, mudah untuk mengakses, mudah untuk didapatkan. Engka masalah nakkutanang akoranna, engka haddese'na, mudah mereka untuk mengetahui. De napappada riolo masagala mangkalingaki ceramah agama. Esso Jumapa, iyaro lagi narekko lokkaki majjuma, diangkalingai pakkotobbae. Selain daripada itu, sulit kita mendapatkan informasi tentang agama ini. Maka kemudian, istilah yang biasa dipakai makkeda dioloka manre pejje, tabbianni. Sebab zaman ini, anak-anak kita ini sudah mudah untuk mendapatkan informasi, mada pemahaman yang benar sesuai dengan Al-Quran, engka dallelena, engka akoranna, engka topa haddese'na. Kemudian prinsip-prinsip yang kemudian mengatakan makkeda, "Ola toni lalemmu, ola toni lalekku." Tinggalkan hal-hal yang seperti ini, nasaba anak-anak kita sekarang mendapatkan agama ini lengkap dengan dalil-dalilnya dan penjelasan para ulama yang dipercaya. Bahkan pemahamannya itu bisa langsung dikonfirmasi, dipaccocok, makkeda engka akoranna, engka to haddese'na, engka to adanna panritata, terutama pemahaman dan pengamalan sahabat-sahabatna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Lalu kemudian istilah-istilah yang lain, ya, yang biasa muncul tatkala napoleki misalnya kebenaran yang bersumber dari Al-Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, terutama ri tujunna appadduangengnge. Upatta melo toba. Pada-padanna iyoro bocok-bocokta. Meloki dipasilemme sibawa bocok-bocokta. De to paja massanro, meloki ga. Kalau kemudian kita meninggal, semua urusan kita ini diurus oleh sanro tersebut. Atau kemudian diurus oleh ustadz atau orang-orang yang memahami agama ini. Tuli herakki narekko makkiana lolowi, nasapparengngi yaseng sappai ustadz untuk kemudian memberikan nama yang terbaik. Harapannya nama ini sesuai dengan apa yang dia harapkan, atau anak ini sesuai dengan namanya yang penuh dengan makna dan doa. Nekia narekko malasa-lasani anakna, de natiwi ko ustaz untuk kemudian mungkin diberikan arahan dari sisi agama, atau mungkin diruqyah dengan cara yang syariah, yang sesuai dengan agama. Nekia natiwi okko sanroe. Makkotoro matu narekko malopponi. Kalau kemudian dia menghadapi masalah-masalah kehidupannya, dia datang ke ustaz. Akan tetapi kemudian tatkala dia menghadapi kesempitan hidup, loi kuburu'e dan sebagainya. Ketika dia sakit, loi massanro. Tatkala dia meninggal dunia, ingin diurus secara agama sesuai dengan petunjuk agama ini. Melo dibacangeng Al-Quran dan sebagainya, sesuai yang dia yakini. Kenapa hidup kita ini tidak serahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala pada-pada iyatu tuli dibacai narekko massempajakki? Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Makkeda sempajakku, sininna pakkasiwiakku, aggeresekku, tuoku, makkotopa naritu amatengekku, lillah, appunnangenna maneng Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sampai kapan kita tidak bertobat kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala? Sampai kapan kemudian iyatu paketa dipake, yang kemudian kita andalkan untuk bertemu orang ini dan itu? Tasappani iya kaminang masegge'e. Apa akhir dari hidupnya? Mate meto. Carilah orang-orang yang kemudian dianggap pintar dalam mengobati, massanro dan sebagainya, mabbaca-baca, malasa meto. Akan tetapi yang kita cari ini, sebab itu semua adalah ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyaro disappae, iya naparioi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda iyatu malasaki, malessiki, sugiki, kasiasiki, sennakki, manrasa-rasaki, itu semua takdir Allah, ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na iya to sugie tennia nasaba makkaresowi, tennia. Nasaba napueloi Puang Allah Ta'ala sugi. Nasaba mega to makkareso de to nasugi. Maka kemudian berikhtiarlah sesuai dengan petunjuk iya napueloe Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, na iya atuo-tuongengnge aleppa-leppangeng. Dunia ini sementara. Dan kita lihat, ustadz, kiai, gurutta, syekh, ulama, bagaimanapun kepintarannya, lalu kemudian tette'i. Dia akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang kaya, bagaimanapun dia kekayaannya, mate meto. Orang yang sehat, bagaimanapun dia menjaga kesehatannya, pada akhirnya akan sakit juga dan juga akan meninggal. Orang yang tinggi jabatannya, bagaimanapun puncak karirnya, mate meto. Maka kemudian, kenapa kita tidak kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala? Na iya atuo-tuongengnge cinampe'mi. Narekko de dipadecengiwi atuo-tuongeng linota, majeppu anrasa-rasangeng matu resso ri munrinna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Talitutui appassewwatta lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Jagalah. Lalu kemudian jangan sampai juga kita merasa aman, makkeda magelloni appassewwaku, nekia tetap melakukan dosa-dosa yang lain. Aja tapaja mingngerangngi makkeda iyatu passabari rupa tauwe nattamaki naraka duang rupa. Mamulanna iyanaritu dosa appadduangeng, dan yang kedua iyanaritu dosa-dosa laingnge. Makkeda siki aga pasisalawi, narekko iyatu dosa appadduangengnge napassabari rupa tauwe mattama neraka, nekia mannennungengngi ri laleng neraka, degaga harapang makkeda nassuriwi matu, degaga harapang. Dia akan kekal di dalam neraka. Nekia dosa-dosa laingnge, mamuarei naddampengengngi Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nekia narekko de naddampengengngi, iyana passabareng tauwe naleppangiwi neraka, dibissaiwi, lalu kemudian setelah itu baru kemudian dia akan dikeluarkan dan masuk ke dalam surga. Tapadecengiwi appassewwatta lao ri Puang Allahu Ta'ala, tajagawi. Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Yakhruju minan nari man qala la ilaha illallah." Matti nassuriwi neraka. Dia akan keluar dari neraka orang yang bagus tauhidnya, mappassewwa lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, simata nakkatenningngi makkeda degaga wedding disompa sangadinna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu qauli hadza wa astaghfirullaha li wa lakum. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Kaum muslimin jamaah Jumat yang semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naiyatu aggurunna, aggurutta ri tujunna appassewwangnge itu adalah perkara darurat. De nawedding ditunda. Adalah perkara yang wajib dan darurat, tidak bisa ditunda. Niga namissengngi amatengengnge, siapa yang tahu? Wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut. Degaga tau missengngi makkeda uppanna namate, tegai mate, pekkogai batena mate, degaga tau missengngi. Na degaga mulle mbangke'i suruga sangadinna appassewwatta lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba iyatu amala-amala madecetta, namo makkedaki pekkoga bateta makkamala narekko majai appassewwatta lao ri Puang Allahu Ta'ala, de nakkeguna iyewe amala madeceng. Degaga gunana amala madecetta. Nasaba magai masolangngi appassewwatta lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. De nawedding ditunda iyewe aggurungnge ri tujunna appassewwangnge lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba jakkiammengngi pada diasengngi aleta mappassewwa, nekiya engkaki mappaddua. Wa ma yu'minu aktsaruhum billahi illa wa hum musyrikun. Mega tau pada nasengngi alena mateppe lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nekiya sitongeng-tongenna engkai mappaddua lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Engka mopi prinsipna iyaro makkeda engka tongeng diaseng. Engka mopi prinsipna makkeda narekko napueloi Puang Allahu Ta'ala, padahal iyaro napigau'e anu degaga dallelena, anu degaga hubunganna. Pada-padanna misalnya, batu-batu iya napakewe yang memiliki akidah. Adapun orang yang memakai cincin mengikuti Nabi sallallahu alaihi wasallam atau hanya sebagai perhiasan, tidak masuk dalam hal ini. Nekiya iyaro to yakini makkeda, iyawe bisa mendatangkan rezeki, bisa menolak mudarat dan sebagainya. Engkaga dallelena? Degaga dallelena. Makkedaki engkaga hubunganna? Makkeda narekko dipake ye lolongekki asalamakeng dan sebagainya, degaga dallelena, de to gaga hubunganna, iyanatu natatteppa ri tujunna appadduangengnge. Jaji narekko engka sewwa-sewwa aga-aga, kemudian keyakinan di situ kita kuat, kita mengkultuskan itu, maka kemudian timbulkan pertanyaan, aga dallelena sehingga upakaraja iyewe sewwa-sewwae? Yakko degaga dallelena, aga hubunganna? Lalu kemudian saya mengkultuskan. Iyatu narekko engka mopa piso-piso yarega parewa-parewa bessi di bolata, yang kemudian kita yakini itu bisa mendatangkan, bisa memberikan perlindungan dan keselamatan. Lalu kemudian kita menaruh penghormatan, mengkultuskan benda-benda tersebut. Akkalitutuki. Nasaba iyatu tama'i ri tujunna teppe'ta, makkasolangi teppe'e ri tujunna iye sewwa-sewwae, lao ri teppe'ta lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ini adalah peringatan bagi kita semua. Magai natuli wapparengngerangi ri tujunna iyewe appassewwangnge lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nasaba naulle jaji iyaro amala madecetta engka mega, engka lalu kemudian ada yang diterima, ada yang tidak diterima. Ada yang ikhlas, ada yang tidak ikhlas, ada yang banyak amalnya, ada yang tidak banyak amalnya. Akan tetapi diasengnge appassewwang itu adalah harga mati. Harga mati. Tasesse'i matu ustaz e. Narekko resso ri munrinna Puang Allah Ta'ala mega taseng amalata, naekiya ternyata terjatuh kepada kesyirikan. Magi namulle tatteppa ri tujunna appadduangengnge, makkeda sare-are ustaz yakko kampokku de mena nengka nappalettukengngi makkeda ternyata iyewe boco-boco e gau appadduangeng. Ternyata iyewe narekko dipakaraja possibole mappadduani lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ternyata iye narekko mabbuat telloki, maggereki, engkaki aga senna membuat ikatan-ikatan di pohon-pohon tertentu, lalu kemudian mengkeramatkan pohon-pohon, ternyata mappadduaki lao ri Puang Allah Ta'ala, de managaga mappalettukengngi. Iyami simata nappalettukeng sempajang, mappideceng lao ri dua pajajiatta, massumba di masigi'e, salat berjamaah dan sebagainya. Kita tidak menutupi kebaikan-kebaikan ini, nekia narekko masolangi appassewwatta lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, majeppu de gaga makkeguna sininna amala madecetta. Kotoni monro lasana kaminang maloppo idi umma'e. Makanya itu de gaga suro nasuroi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, sangadinna iyamitu nappalettukeng u'budullaha, pada assompako lao ri Puang Allah Ta'ala, wala tusyriku bihi syai'a. Aja nengka muappaddua lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Neke makkotoniro narekko diappalettukengngi diasengnge appassewwa, makkotopa naritu bahayana riasengnge appaduang, kotoniro monro perlawanan dan kita membaca sejarah para nabi dan rasul. Bagaimana kemudian mereka dimusuhi oleh umatnya. Alhamdulillah, engka masigi okko kampotta. Secara jelas bisa disampaikan makkeda iyewe gau appaduang. Berbeda dengan masjid-masjid yang lain. Narekko diappalettukenni iyewe, iyatonaro pammulang, iyatonaro paccappureng. Sehingga kemudian sangat disayangkan dan kasihan umat ini tidak mengambil hak mereka tentang pelajaran tauhid. Appassewwangnge lao ri Puang Allah Ta'ala, tidak mengambil mereka tentang bahaya menyekutukan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mereka tidak mengambil haknya. Padahal de napaja sumbanganna tama yokko masigi'e, akan tetapi untuk akhirat mereka, masjid mereka lihat besar, megah. Akan tetapi masjid itu tidak dibangun di dalam hatinya, memakmurkan masjid dan mentauhidkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mamuare pada engkaki makkatenning masse ri tujunna appassewwatta lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Atau pada naddampengeng Puang Allah Ta'ala sininna dosa-dosata, battoa yarega na beccu'na, atau pada engkaki matti mattamaki suruga pammasena Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.